Oke guys, bertemu kembali di YouTube Henry Broker. Saya doakan kalian semua selalu diberikan kesehatan dan rezeki yang lancar, amin. Ya, saat ini saya berada di sekitaran BK10, masih tetap di BK10, kurang lebih di arah puncak, pas pertigaan puncak 4. Oke. Nah, ini ada nasi goreng yang paling terkenal ya guys ya, namanya nasi goreng batu. Dan saya ingatkan kembali buat rekan-rekan yang belum subscribe, tolong bantuan subscribe-nya ya guys ya, karena subscribe itu gratis. Dan yang sudah subscribe, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Oke, pokoknya nantikan video ini sampai selesai. Gimana keseruannya nanti cip-cip rasanya ya. Pokoknya pantengin terus video ini sampai selesai. Let's go. Udah lama mas jualan nasi goreng batu-batu mas? Ganti bapak Ya, aku ingat dulu masalahnya kan bapak yang jualan ya. Terus bapaknya sekarang sakit. masih sakit. Oh ya, moga cepat sembuh ya mas ya. Istirahat ya mbak ya. Pensiun lah, bener. Berarti sampean putranya ya? Ya. Alhamdulillah, berarti diterusin sama pada penerusnya berarti mas ya. Memang rame terus mas kalau aku lewat sini. Kemarin makan dulu langganan sama bapak kan. Kok aku lihat kok sekarang kok nggak pernah bapak, nggak ada lagi kan. Sebenarnya masih sakit ya mas ya. Kenapa masih bisa dijulukin nasi goreng batu-batu mas? Dikasih pelanggan. Oh dikasih pelanggan ya mas ya. Karena mungkin saya kayaknya dulu waktu bapak ya, dia tuh kalau
goreng nasinya itu sambil batu-batu, bener nggak? Ah. Karena memang mungkin bumbunya ya Mas ya, yang bikin ciri khasnya. Oh asamnya itu ya. Ciri khas yang jelas itu kan. Benar. Sehari berapa porsi biasanya Mas? Sampai berapa porsi? Enggak, kiloan. Oh kiloan ya? Nasinya. Berapa kilo nasi habisnya? Ya, sehari? 8 kilo. 8 kilo? 8 kilo. Buka jam berapa sih Mas? Jam 5 sore? Ah. Oh cuman sore Mas ya? Ya. Cuman malam aja berarti ya? Ya. Tutupnya jam 2. Jam 2 malam? Mas, nanti punya aku makan di ya? Ya, makan sini. Datang pengasuh lagi. Oke guys, sudah jadi ya. Kita coba cicipin dulu. Mas, ini namanya nasi goreng apa Mas? Batu-batu ya Mas ya? Ya. Dulu saya ingat saya yang goreng itu bapak-bapak ya, zaman sambil batu-batu. Masih sakit. Masih sakit ya ampun. Oh ya, semoga cepat sembuh Mas ya. Oh. Maaf saya ingat banget dulu bapaknya yang masak itu sambil batu-batu makanya. Makanya dinamakan nasi goreng batu-batu ya. Jangan melakukan aksi yang dapat membahayakan diri sendiri maupun orang lain. Beredar video kecelakaan tabrakan pengendara sepeda motor. Indonesia, Kamis 18. Oh iya, makasih Pak. Tambahin acar dulu guys. Tambahin acar dulu, oke? Acar. Hati-hatilah saat mengendarai kendaraan di jalan raya. Tetap fokus agar tak membahayakan diri sendiri maupun orang lain. Beredar video kecelakaan sebuah truk. Hati-hatilah saat mengendarai kendaraan di jalan raya. Level 2 guys, pedas. Pada Sabtu 20 Mei 2023. Apa? Ya. Bahan kan. Ada.
Ini alamatnya di Jalan Puncak 4. Lalu untuk daerah sekitaran Belitang yang mau cicip nasi goreng mantap bisa pesen request yang pedas sedengan di nasi goreng mantap. Kalian juga akan ada dulu ya. Di sini rame banget. Bisa dilihat selalu ramai terus. Sorry ya, pesan. Oke, buat teman-teman semuanya, terima kasih yang telah menyaksikan video ini sampai selesai. Pokoknya saksikan terus video-video Hendrik Broker ya. Sudah selesai pokoknya. Jangan lupa saya ingatkan yang belum subscribe, pokoknya silahkan bantu subscribe, dan yang sudah subscribe saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Oke, lanjutkan nantikan video-video selanjutnya. Pokoknya tetap di kuliner sekitaran Belitang. Nanti saya akan ubek-ubekin ya. Untuk rekan-rekan semuanya yang ada di Belitang, pokoknya nanti kalau ada tempat kuliner yang enak, jelas pastinya enak ya, silakan komentar di kolom komentar ya, saya tunggu komentarnya. Terima kasih banyak deh.